Witam bardzo serdecznie. To jest 99. odcinek audycji Bez Celibatu. Przypomnę, że to jest audycja, gdzie rozmawiamy na tematy społeczne, polityczne, ekonomiczne, filozoficzne i w ogóle wszelkie tematy, które przyjdą nam do głowy, ale staramy się komentować każdą sytuację z perspektywy biblijnej i ewangelicznej. Dzisiaj ze mną są Robert Miksa, tak jest. I Filip Kegel. Dwaj pastorze, a ja jestem Sławek Zawadzki. Przechodzimy do omówienia tego, co się wydarzyło podczas ostatniej niedzieli. Przypomnę, że we wszystkich państwach Unii Europejskiej mieliśmy wybory do Parlamentu Europejskiego i trzeba jasno powiedzieć, że wyniki są zaskakujące. A więc chciałbym, żebyśmy szeroko o tym porozmawiali. Byliście głosować? Tak, oczywiście. Tak jest. Czy udział w wyborach jest obowiązkiem chrześcijanina? Chyba nie da się tego w kategoriach takich tak lub nie powiedzieć. Powiedziałbym inaczej. Myślę, że chrześcijanin, każdy powinien czuć się odpowiedzialny za to, na co ma wpływ. To znaczy, jeżeli mamy wpływ na władze, czy to centralne, czy lokalne, czy parlamentu europejskiego, no to powinniśmy korzystać z tego prawa, no bo jeżeli nie my oddamy swój głos, no to ktoś inny to zrobi, więc i przypomina mi się tutaj w tym kontekście chyba ten tekst z Księgi Jeremiasza, gdy Izrael był w niewoli babilońskiej, Bóg przez Jeremiasza mówi, wzywa ich do troszczenia się o miasto, do którego skazałem was na wygnanie, bo od jego pomyślności zależy wasza pomyślność. Więc to nie jest tak, że chrześcijanie mogą żyć sobie w takim zawieszeniu i ten świat materialny, fizyczny, państwowy, świecki w ogóle nas nie interesuje. To jest część naszego życia i od jego powodzenia zależy nasze powodzenie, więc trzeba robić to, co można. No tak, ale to jest wyjaśnienie takie, powiedziałbym, pragmatyczne. Teologiczne. Okej, no powołuję się na Jeremiasza. Czy kiedy mówicie kazania albo prowadzicie nabożeństwa, jest dzień wyborów, nieważne czy do Parlamentu Europejskiego, czy na przykład samorządowe, czy wzywacie wiernych do tego, żeby poszli na wybory, czy w ogóle nie podnosicie tego tematu? Chyba nie mówiliśmy nigdy. Pamiętasz coś? Nie wydaje mi się. Być może jak były wybory takie bardziej lokalne, powiedzmy, prezydenckie czy parlamentarne, to jakaś wzmianka się gdzieś tam pojawiła, ale nie na zasadzie wielkiego wezwania, tak, moralnego. A jak uważacie, jak to powinno wyglądać? No, ale też nigdy nie mówimy i myślę, że tak należy. Nie mówimy na kogo głosować, nawet jeżeli jest jakaś tam zachęta. Jeden z powodów, dla którego myślę, że tak powinno być, to jest taka sytuacja, że nagle w pewnym momencie w zborze mogło pojawić się podział na tych, którzy są za pastorem, który głosuje na partię X i przeciwko pastorowi, tych, którzy głosują na partię Y. Albo jeszcze jakieś tam inne stronnictwa. Chodzi mi o to, że w zborze nie powinniśmy dzielić się w oparciu o preferencje polityczne, że tym, co nas łączy, jest Ewangelia i tak powinno pozostać. Sprawdziłem właśnie przed chwilą listę państw, w których głosowanie jest obowiązkowe. Tak, to jest ciekawe. Na przykład w Ekwadorze obowiązek głosowania mają wszyscy pomiędzy 18 i 65 rokiem życia. Zwolnieni z tego są osoby powyżej 65 roku życia i powyżej 16, a poniżej 18. Co ciekawe, prawo wyborcze tam przyznawane jest wcześniej. No i takich państw jest więcej. No ale w Polsce oczywiście mamy tutaj wolność. To, co jakby da się zauważyć w tej chwili, jeżeli patrzymy na wyniki tych wyborów, to, że wygrywają te wybory albo odnoszą coraz większy sukces partie, które są bardzo wyraziste. Albo są partiami bardzo narodowymi. Taką sytuację mamy w tej chwili we Francji. Albo partiami antysystemowymi. No, Le Pen też jest antysystemowa, ale w Polsce na przykład trzecią siłą polityczną jest w tej chwili Konfederacja, ku zaskoczeniu wielu, czyli generalnie taki zlepek bardzo, bardzo antysystemowy. Będę oczywiście chciał was popytać o kwestie tutaj teologiczne. W ogóle będę chciał się zaraz zapytać, czy Jezus jest prawicowy czy lewicowy, ale może chcielibyście dać jakiś komentarz. Jak to jest, że w tej chwili w Europie do głosu dochodzą coraz bardziej skrajne partie? No boję się słowa skrajne, bo to jest zawsze negatywne, a nie chodzi mi o to, żeby powiedzieć, że to jest negatywne, ale partie, które mają bardzo wyraźny program, odbiegające od mainstreamu w tej chwili.
Tak, no nawet niektórzy mówią o jakichś tam ekstremalnych poglądach jakiejś partii. Natomiast ja bym zadał pytanie, czy rzeczywiście centrowość, czy nie wiem jak to tam się określa, bycie w centrum politycznym, czy to jest najlepsze rozwiązanie? Czy czasem to centrum nie jest bardziej z prawej albo bardziej z lewej strony? Bo my to tak nazwaliśmy centrum i potem, no teraz jak się słucha komentarzy, no to nawet ta pani Ursula von der Leyen Tak. mówi, no te ekstremalne partie albo Tak. te skrajne partie, no to myślę sobie, no to już jest jakby przyklejenie pewnej oceny do nich, powiedzenie, że tak jest źle. Natomiast powiedziałem tak, że no właśnie, sam używam tego słowa, ekstremalne partie, te bardziej odchylone od centrum, one są potrzebne wtedy, kiedy jest źle. Kiedy na przykład pojawia się wojna, no tutaj jakaś próba ułagodzenia i dogadywania się często nie wystarcza. Potrzebne są partie, które powiedzą coś takiego, słuchajcie, idziemy na wojnę. Nie ma innego wyjścia w tej sytuacji. I nagle te partie, należałoby powiedzieć, że to one powinny tworzyć centrum, w zależności właśnie od sytuacji, w jakiej się znajdujemy. I myślę, że w tej chwili Europa jest w bardzo trudnej sytuacji. Ona jeszcze nie jest ekstremalnie trudna, ale robi się coraz trudniejsza, czy to z powodu napływu uchodźców, którzy w ogóle nie przystają kulturowo i nie potrafią się odnaleźć tutaj, czy ze strony lewicowych środowisk, które na przykład, chociaż nie wiem, czy to są lewicowe, ci, którzy chcą wprowadzić ten Zielony Ład i te wszystkie obostrzenia związane z tym, to lewicowość czy prawicowość? Zależy jak patrzeć, ale bardziej lewicowość. Zaraz sobie o tym opowiemy. Tutaj taki ciekawy komentarz. W Polsce bardzo wyraźnie widać, że centrum przesunęło się w lewą stronę. Tak. No bo nawet sam fakt, że lewica, która jest no, z nazwy lewicą i w ogóle z definicji próbuje być lewicą, jakby zdobyła bardzo słaby wynik wyborczy. Pewnie można by było szeroko komentować dlaczego, pewnie kampania mi poszło czy coś takiego, ale fakt jest taki, że główne partie, mam na myśli te dwie w tej chwili, które stoją na przedzie, one po prostu w swoim programie mają cele lewicowe, a uchodzą za centrowe, przynajmniej koalicje. Ja zwróciłem uwagę, że jedną z takich rzeczy, która staje się sztandarowym hasłem lewicy, jest prawo do aborcji. Tak. W niektórych środowiskach nie ograniczono wręcz prawo do aborcji i mam wrażenie, że część z tych haseł zderza się z rzeczywistością, a rzeczywistość jest taka, że należy bronić życia, a nie dawać sobie coraz większe prawo do pozbawiania tego życia innych ludzi. Nie? No. I mam wrażenie, że lewica zderza się ze ścianą, bo w pewnym momencie, to chyba na gruncie Stanów założyłem, było tak, że prawo do aborcji było jednym z wielu haseł lewicy, natomiast w pewnym momencie doszło do tego, że jeżeli nie jesteś za aborcją, to nie możesz być przedstawicielem tej partii, nie możesz kandydować do jakichś urządów. I wydaje mi się, że tutaj lewica zdarza się ze ścianą. Trzeba jasno powiedzieć, że to po prostu dla niektórych jest religia. Tak, prawo do aborcji i jeżeli nie popierasz, no to jesteś wykluczony z jakiegoś środowiska. No łatwiej oczywiście było powiedzieć, że to jest dla nich kwestia światopoglądowa, a światopoglądowe kwestie są tak fundamentalnie ważne dla nas, że nie chcemy od tego odstępować. W przypadku lewicy też tak jest, nie? No to pogadajmy o tej lewicy i o tej prawicy. Kim był Jezus? Był prawicowy czy lewicowy? Tak. Dziękuję. Filip się wypowiedz. No właśnie, z tym podziałem jest taki problem, że on jest po pierwsze bardzo uproszczony, Tak. po drugie, że to jest podział nowożytny, tak? Bardzo świeży w zasadzie. I my mamy zawsze pokusę, żeby Pana Jezusa, no każdy chce mieć Jezusa po swojej stronie, ja tak zawsze do tego podchodzę. Nie? Pierwszy komunista. Pierwszy komunista, pierwszy hippies, albo z kolei właśnie pierwszy obrońca tradycyjnych wartości, tak? Przecież tutaj z Jezusem na ustach trzeba rzucać kamieniami w parady równości i tak dalej. No i wolnościowiec. No i do tego jeszcze wolnościowiec i konserwatysta i monarchista, bo przecież król, tak? Król Żydów. No i po prostu Jezusa nie do końca da się zawsze wpisać w nasze kategorie, zwłaszcza w kategorie polityczne, nowożytne. Nie? Ewentualnie byśmy mogli się zastanawiać, no dobra, jakie podejście miał Jezus do różnych spraw i gdzie może bliżej by tutaj się dało go przypisać. Nie? Ciekawe, czy Jezus brałby udział w wyborach?
To jest pytanie do was. No, tak. Myślę, że by brał. Taką tezę stawiam. Biorąc pod uwagę jego troskę o ludzi, Jan Chrzciciel pewnie by brał. Nawet się wypowiadał publicznie w sprawach politycznych. Nie? No. Chociaż może bardziej moralnych. Ale no właśnie, Jezus płacił podatki, to znaczy, że uznawał jakąś państwowość. No tak. Chociaż można sobie zadać pytanie, czy to nie było bardziej pragmatyczne. Ale myślę, że nie. Myślę, że nie tylko pragmatyczne. Nie znaczy, że to nie było tylko tak, że Jezus płacił podatki, żeby nikt mu głowy nie zawracał o to. Nie? Tylko, że rzeczywiście później też, no czy sam Jezus miejscami, czy później też jego uczniowie, zwłaszcza Piotr czy Paweł w swoich pismach mówią o tym, że pewien porządek państwowy jest czymś, co pochodzi ostatecznie od Boga. Nie? Że Bóg, oczywiście nie chodzi tutaj o jakąś bardzo konkretną formę rządów, czy bardzo konkretny system prawny, ale że zasadniczo od Boga pochodzi to, żeby wśród ludzi była władza, był pewien porządek przestrzegany i tak dalej. Przypomina mi się jedno zdanie apostoła Pawła. W pewnym momencie on mówi, już teraz nie pamiętam dokładnie, czego dotyczyła sama dyskusja, natomiast on mówi, jeżeli przestąpiłem prawo, czy zrobiłem coś, co zasługuje na śmierć, nie waham się umrzeć. Czyli jakby on mówi, ja akceptuję to prawo, które mnie obowiązuje w świecie, w którym funkcjonujemy, pomimo tego, że nie jest to prawo religijne, to nawet nie było żydowskie, tylko rzymskie prawo, on mówi, jestem gotowy przyjąć to, jeżeli przestąpiłem prawo. No i apostoł Paweł też korzystał z przywilejów, które były mu nadane z tego tytułu, Tak, że był obywatelem Imperium Rzymskiego. No dobra. Problem z lewicą i z prawicą polega na tym, że my dzisiaj faktycznie nie potrafimy określić, co tak naprawdę, czym są naprawdę poglądy lewicowe i czym są prawicowe. To znaczy dzisiaj w uproszczeniu lewicowe poglądy to właśnie takie profeministyczne, proaborcyjne. No ale też troska o słabszych, socjalne zapomogi, więc to są takie jakby, Tak. wydaje się, pozytywne rzeczy, szczególnie osoby, które są w trudnej sytuacji. Na przykład nasz znajomy, który jest na wózku inwalidzkim, który nie jest w stanie normalnie funkcjonować. Którego pozdrawiamy, bo na pewno będzie oglądał ten Tak. odcinek. Pozdrawiam Bronka, tak. Tak, pozdrawiamy. No, on mówi, że to jest poważny plus. Dla niego to ma ogromne znaczenie. Ale zobaczmy, co się dzieje, bo w tym momencie państwo, które mam wrażenie jest powołane do czegoś zupełnie innego, bierze na siebie obowiązki, które właściwie przypisalibyśmy z naszej perspektywy Kościołowi, że to my jako Kościół powinniśmy troszczyć się o słabych i wychodzić naprzeciw potrzebom, których oni nie są w stanie zaspokoić. Podkreślam, nie są w stanie, Tak. a że nie chce im się. Natomiast teraz przejęło to państwo. Kościół czuje się zwolniony z tego z jakiegoś powodu, chociaż na szczęście nie wszystkie kościoły tak robią. No i robi się zamieszanie. Co to znaczy być prawicą, co znaczy być lewicą. No właśnie, no bo lewica, faktycznie jest tak, że lewica ma na ustach ten sztandar, że my walczymy o tych, którzy zostali potraktowani przez życie niesprawiedliwie. Z wyjątkiem dzieci nienarodzonych. Tak, to jest właśnie wyjątek. No i oczywiście to definicja potraktowanych przez życie niesprawiedliwie się bardzo rozszerza, no bo jeżeli ktoś, nie wiem, przez całe życie nie chciał się uczyć, bo nie chciał, no i nagle jakby ma wyzwania życiowe, no to trzeba się nim zaopiekować, bo z jakiegoś powodu on nie chciał się uczyć. Teraz bardzo upraszczam, nie chcę nikogo skrzywdzić swoimi wypowiedziami, ale chcę tylko pokazać, jakie jest podejście lewicy. Z kolei prawica postrzegana jest jako odłam, nazwijmy to, czy stronnictwo religijne. Przynajmniej tak było jeszcze w Polsce w latach 90. Prawica to znaczy partia związana z Kościołem katolickim, wspierająca klerykaryzm. Podkreślałem kwestie moralne. Tak, ale był też sojusz z Kościołem. I teraz chciałbym po prostu uporządkować. To znaczy chciałbym, żebyśmy wprowadzili pewną definicję i też poszli tym tropem, o którym powiedział Filip, bo żeby jakby dyskutować o tym, to musimy faktycznie się pogodzić, że podział na lewicę, na prawicę jest niewystarczający. To jest, jeżeli tylko taki podział przyjmujemy, no to zaczynamy się gubić. Kiedyś, jak czytałem właśnie o podziałach politycznych czy światopoglądowych, to autor takiego tekstu wprowadził
definicję wolności i powiedział, że nie można mówić o wolności jako o monolicie, tylko że mamy dwie perspektywy wolności, czy dwa wektory, które występują jednak oddzielnie. Co znowu jest pewnym uproszczeniem, ale wprowadzamy go. Mamy wolność moralną i wolność gospodarczą. Wolność moralna mówi o tym, że jeżeli mamy skrajną wolność moralną, to możemy robić wszystko. Sypieć z kim chcemy, oglądać co chcemy, przyjmować co chcemy. Właściwie możemy robić co chcemy i to jest wolność moralna. A wolność gospodarcza mówi o tym, że jesteśmy właścicielami owoców naszej pracy i to my decydujemy, na co je wydajemy. I jeżeli chcemy prowadzić jakiś biznes, to nie musimy pytać się o jakieś specjalne koncesje i zezwolenia. Po prostu swoboda działalności gospodarczej jest największa, jak tylko może być. No i teraz w tym ujęciu partia, czy jakby podejście lewicowe mówi tak, my jesteśmy za wolnością moralną. Róbcie co chcecie, to nie jest nasza sprawa, żyjcie bez ślubów, związki partnerskie, pary homoseksualne i tak dalej. My to wszystko wspieramy, bo to są wasze decyzje, czujcie się swobodnie, ale uwaga, chcemy dysponować środkami waszej pracy. Choćby po to, żeby właśnie wspierać ubogich. To znaczy, jeżeli ktoś zarabia, to chcemy mu zabierać w podatkach dużo pieniędzy po to, żeby właśnie wspierać innych, czy wydawać na jakieś inne cele. Z kolei prawica w tym ujęciu, o którym powiedzieliśmy, to są ci, którzy mówią, jesteśmy przeciwni temu, żeby ludzie grzeszyli, bo grzech sprowadza generalnie gniew Boga. Jeżeli ktoś jest niewierzący, to po prostu sprawia, że społeczeństwo upada. Ale uwaga, niskie podatki, bo my uważamy, że nie powinniśmy zabierać owoców waszej pracy. I ten podział mi się podoba. Nie wiem, czy on w ogóle pasuje w takim razie do jakiejkolwiek partii w Polsce, która nazywa się lewicową albo prawicową, ale zwróćmy uwagę jeszcze, że są stronnictwa, które uznają czy wspierają te dwa wektory wolności, i gospodarczej, i moralnej. To są libertarianie, nie libertyni, tak żeby nie pomylić, tylko nie libertarianie. No i sytuacja, kiedy mamy do czynienia z pełnym ograniczeniem wolności moralnej i gospodarczej, to jest po prostu totalitaryzm. Na przykład komunizm w Związku Radzieckim był typowo totalitarny, Korea Północna również totalitarna, żadnej wolności nie ma. Gdzie na tej matrycy, w tych 4 kwadracikach, w którym miejscu by się pojawił Pan Jezus? Cały problem, myślę, polega na tym, że my tworzymy sobie takie proste schematy, proste rozumowanie na zasadzie, no jak to? No przecież Biblia pokazuje, że wolność jest ważna i Pan Bóg dał ludziom wolność, więc przeskakujemy 10 kroków do konkretnego rozwiązania prawnego, które uznajemy, że realizuje tę ideę wolności, nie? Albo, przecież Biblia mówi o równości, o trosce o ubogich, więc ten i ten program socjalny jest biblijny, nie? Tak. A wydaje mi się, że problem z tymi skrótami myślowymi polega na tym, że owszem, my się bardzo często możemy zgodzić co do tego, które wartości są ważne, albo jakie cele byśmy chcieli, żeby społeczeństwo realizowało, tylko pojawiają się 2 problemy. Pierwszy problem, kto powinien być odpowiedzialny za realizację tych celów? Czy to jest właśnie rola państwa, czy rola Kościoła, czy rola każdej jednostki indywidualnie, czy rodziny, czy jakkolwiek. I drugi element, jakimi środkami. Tak? Możemy się zgodzić co do tego, że chcielibyśmy, żeby na przykład najuboższa część społeczeństwa została wyciągnięta z tego ubóstwa. I fajnie, wszyscy tego chcemy, tylko jak do tego doprowadzić? Czy rzeczywiście to rozwiązanie, które proponuje konkretne środowisko polityczne, jest najlepsze, najskuteczniejsze albo i najbardziej moralne? Nie? Więc to pewnie nic nie wnosi w kontekście odpowiedzi na pytanie, jak Jezus się tutaj odnajduje, ale myślę, że czasem warto tak troszeczkę spojrzeć na to z dystansu. Jezus pewnie byłby i za równością, i za wolnością, i za troską o ubogich, i za porządkiem moralnym. I co dalej, nie? Jak do tego doprowadzić? A kiedy powiedziałeś, Filip, że Jezus byłby za równością, co masz na myśli? Bo ten temat równości jest bardzo podnoszony, w szczególności przez środowiska lewicowe. To znaczy one mówią, każdy jest równy, więc jeżeli masz za dużo, to musimy tobie trochę zabrać, żeby dać temu, który ma mniej, bo chcemy wszystko wyrównać. Za równością w tym sensie, że uznawałby, że każdy człowiek ma równą godność, niezależnie od tego, w jakiej klasie się urodził i jaką rolę pełni w społeczeństwie, albo ile posiada. Nie? Że każdy ma równą godność, bo każdy jest stworzony na obraz Boga. Tak? Nie jest jakimś wynikiem przypadkowych procesów, tylko jest obrazem Boga.
No i teraz lewica z tego wniosku, że wszyscy ludzie są równi, wyciąga taki, że powinno się dążyć do tego, aby również ich stan posiadania zbliżał się do równego przynajmniej. Jak Robin Hood, zabrać biednym, bogatym. Trochę tak, dać mu. bo to doprowadzi do powszechnego szczęścia, tak? Więc jakby ta podstawowa wartość jest wspólna, chociaż rzeczywiście się pojawia ten problem, że na pytanie, czy ludzie przed narodzinami również tę godność mają przyznawaną, to o tym już wspomnieliśmy, ale pomijając to, ta podstawowa wartość jest ta sama, tylko co dalej, jakie implikacje tego, no i tutaj już pewne rzeczy mogą się rozjeżdżać. No. Taka ciekawostka, bo w artykuł 30 naszej konstytucji brzmi w ten sposób, że przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. I teraz, kiedy my czytamy konstytucję, to przeoczamy jedną rzecz, że to jest chyba jedyny przepis w konstytucji, gdzie ustrojodawca rozpoznaje rzeczywistość, a nie ją ustanawia. Mówi, że przyrodzona, że godność jest przyrodzona. To znaczy, że ona jest. My to rozpoznajemy. Nie, że my o tym decydujemy, tylko my o tym to rozpoznajemy. To jest ciekawe, bo nawet w polskich przepisach konstytucyjnych rozpoznajemy, że ustrojodawca rozpoznaje, że istnieje prawo wyższe. Prawo wyższe niż nawet sama konstytucja. I to też mi przypomina jedno z orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego właśnie w temacie równości. Nie jestem w stanie teraz przytoczyć, nie znajdę go teraz tutaj, ale parafrazując, jakby Trybunał Konstytucyjny rozważał właśnie tę sytuację, czy równość oznacza, że każdemu porówno, bez względu na to, czy pracuje, czy nie. No i w bardzo sprytny sposób odpowiada, że równość oznacza, że jak gdyby sytuacja każdego jest zależna od okoliczności, w których się urodził i nie należy jej ani pogarszać, ani jakby celowo polepszać. On samemu musi to jakoś wypracować, ale nie chodzi o równość w sensie komunistycznym. Trzeba po prostu znaleźć to orzeczenie, je dokładnie przeczytać, ale chcę zwrócić uwagę, że jak je usłyszałem, to byłem bardzo zbudowany tym, jak Trybunał to rozpoznał. Ale ciekawe, ja mam wrażenie, że my cały czas mamy taką skłonność do nadawania słowom nowego znaczenia i właśnie ta idea równości gdzieś tam sprowadzona zostaje do tej tak zwanej urawniłowki. Tak. Wszyscy mają mieć porówno, właśnie trzeba zabrać bogatym, bo niemoralne jest to, żeby oni mieli tak dużo. Chociaż prawda jest taka, że gdyby nie to, że oni ciężko pracują, to nie mieliby tak dużo i nie mieliby z czego na przykład dawać. Nie mieliby możliwości zatrudniania innych ludzi, którzy mogą pracować i mogą... No to właśnie mówisz jak, znaczy Adam Smith na przykład, jeden z pierwszych takich przedsiębiorców, przedsiębiorcy byli wcześniej, ale filozofów przedsiębiorcych, on właśnie opisał tą zasadę niewidzialnej ręki i mówił, najważniejszym driverem bogactwa narodów jest chciwość. Jest chciwość każdego człowieka, bo jeżeli człowiek jest chciwy, to chce zmaksymalizować swoje zyski, a może je osiągnąć tylko w ten sposób, że będzie dawał innym pracę, bo samemu niczego nie zrobi. No i on opisuje mechanizmy konkurencji. Ale ciekawe, bo myślę sobie tak, jakby kiedy pada słowo chciwość, no to ono w kontekście biblijnym jest ewidentnie negatywnie postrzegane, więc należałoby tutaj wyznaczyć pewne granice tej chciwości i myślę, że Biblia mówi o tym. I mamy na przykład w przepisach prawa mojżeszowego już, więc bardzo stare przepisy, tą zasadę, że kiedy zbierasz zboża ze swojego pola, to nie zbieraj do samego końca. Tak. Zostaw część dla ubogiego i obcego przybysza, żeby kiedy tam się pojawią, mogli zebrać to i przygotować sobie z tego coś do jedzenia. No właśnie ciekawe, jak ten Adam Smith o tym myślał, bo kiedy on opowiedział o chciwości, to na pewno chodziło mu o to, że każdy chce odnosić, nie każdy, ale większość chce jednak odnosić jakiś tam sukces w ujęciu finansowym, ale co robi z tymi środkami, to jest też oddzielna kwestia. Warto przytoczyć choćby historię Colgate'a, prawda? Robert często, przynajmniej raz na 2 lata posługuje się, nie w kazaniu, a może raz na 3. Colgate, wszyscy wiemy, kim był, bo pewnie większość z nas spotyka się z jego nazwiskiem każdego dnia rano i wieczorem w łazience, myjąc zęby. No więc to był przedsiębiorca, który był ewangelicznie wierzącym przedsiębiorcą i on miał w sercu pragnienie, żeby jak założył biznes, żeby oddawać 1/10 tego, co zarobi na misję i na Kościół, ale później zarabiał tak dużo, że on mówi, no to w sumie będę oddawał 20%, no 30%. Pod koniec swojego życia
oddawał 90. Ale i tak te 10%, które mu Gdzieś zostawało... słyszałem, że 30. Tak? Tak, To nie jest... to jakaś poprawka, ale nie jestem pewien, która wersja jest prawdziwa. Okej. No Ale właśnie. to i tak jest dużo, 30, bo 70% oddajesz, nie? Tak. Więc No to właśnie zwiększał. Czyli, że 70% oddawał. Ja słyszałem o 90, ale przyznaję, że słyszałem to od swoich kazań. Także trzeba je teraz odnaleźć i tam ewentualnie postawić gwiazdkę na trzeba YouTube. poszukać źródeł. Tak. Ja tak sobie pomyślałem przed chwilą w kontekście tego zboża zbieranego, że może to też by było ciekawe zagadnienie. Nie tyle jak Jezus się odnajduje w tym podziale, czy odnajdywałby w tym podziale lewicowo-prawicowym i nie tylko, ale prawo Starego Testamentu, gdzie tutaj by można było umieścić, nie? Oczywiście no nie wierzymy w to, że prawo Starego Testamentu jest takim wzorcem co do joty uniwersalnym dla każdego społeczeństwa. Ono nie było zamierzone przez Pana Boga w tym celu. To nie jest tak, że dążymy teraz do wprowadzenia tych wszystkich przepisów w życie dzisiaj. Niemniej, no Jezus nie zostawił żadnego systemu prawnego, nie? Ale w księgach mojżeszowych mamy konkretny system. No i właśnie system, w którym nie jest tak, że no, to jest po prostu ciekawy przykład, że skoro jest to moje zboże, to ja z nim robię co chcę, a ubogich niech utrzymuje świątynia na przykład, nie? Tylko nie, jednak masz zostawić tę resztkę, żeby tam ci No i ubozy też mogli było sobie zebrać. ta zasada dziesięciny oddawanej raz na 3 Tak. lata na ubogich i potrzebujących. I jeszcze jeden fragment mi się przypomina, też z prawa mojżeszowego, ale cytowanego w Nowym Testamencie, gdzie prawo mówiło mucącemu wołowi nie zawiązuj pyska. Tak. I później ten sam fragment jest cytowany w Nowym Testamencie przez apostoła Pawła, który mówi, czy myślicie, że Bóg ustanowił to prawo ze względu na woły? Nie, ze względu na nas. Nie? I jemu chodziło generalnie o tą zasadę, że godzien jest robotnik swojej zapłaty. Tak. No bo tak to brzmi, nie? Więc te elementy kapitalizmu tutaj No, gdzieś też się i kto nie chce pracować, ten niech nie je. Tak, Też kto mówię, nie chce. Kto nie chce, zwracam uwagę, kto nie chce, tak. No, Tak. tak, to jest ważne. Wspomniałeś, Robert, o tym, że zadaniem Kościoła jest pomoc ubogim. Przynajmniej tak można było wnioskować z twojej wypowiedzi sprzed 10 minut. Skąd taki wniosek? Wiesz co, tu chyba trzeba by to rozwinąć, to znaczy, bo myślę, że jak mówimy o Kościele, to od razu pojawia się instytucja gdzieś tam w naszej wyobraźni. Natomiast chyba doprecyzowałbym to w taki sposób, że jakby rozdzieliłbym Kościół na instytucjonalny i indywidualny. I kiedy mówiłem o tym, że zadaniem Kościoła jest troska o ubogich, to chyba niekoniecznie bym to odnosił do Kościoła jako instytucji, ale na pewno do Kościoła jako jednostek. Wierzących. Tak, chodzi mi o osoby wierzące, które mają pewne, wzięte z Biblii, pewien system wartości, którym się kierują. Jednym z elementów tego systemu wartości jest to, że troszczymy się o bliźniego, tak jak o siebie samego. To zasada, która podsumowuje właściwie całe prawo Starego Testamentu. I stąd myślę, że to jest zadanie pojedynczych osób. Czasami Kościół jako instytucja może się w to włączać, ale raczej bym powiedział, że Kościół jako instytucja powołany jest przede wszystkim tak apostołowie mówią o sobie, jesteśmy powołani do modlitwy i do służby słowa. To jest nasze główne zadanie w momencie, kiedy Kościół zaczyna dokładać do tego jakby to trzecie zadanie, to ono zaczyna dominować. I to w świecie misji widać doskonale. Misjonarze, którzy wyjeżdżali, pierwsi misjonarze, którzy wyjeżdżali już powiedzmy w tej nowożytnej erze, Tak. na misję bardzo często skupiali się czy to na edukacji, czy na pracy charytatywnej i później ta praca zaczynała dominować wszystko to, co robimy, to co robili, zaniedbując służbę słowa. I to było chyba w tym najgorsze. Pamiętam z drugiego rozdziału listu do Galacjan, jak apostoł Paweł opowiadał o tym, jak się spotkał z Jakubem, Janem i Piotrem. Wtedy, kiedy dochodzi do ich takiego pierwszego wielkiego spotkania po tym, jak apostoł Paweł się nawrócił, a okazuje się, że po nawróceniu apostoła Pawła do tego spotkania minęło tam wiele lat. No i on gdzieś tam w środku chciał się upewnić, czy wszystko, co mówi, jest zgodne z tym, co oni myślą, z liderami, jakby z opinią, czy z myślami liderów Kościoła. I oni powiedzieli mu, tak jest napisane, apostoł Paweł powiedział tak, że podali mi ręce, na koniec powiedzieli tylko o jednej rzeczy, żeby nie zapomniał ubogich. Tak. I to, pamiętam, zrobiło na mnie wielkie wrażenie, że
Ewangelia najważniejsza, tak, ale o ubogich nie No, zapominaj. ja pamiętam, że równie wielkie wrażenie zrobiło na mnie opis tej sytuacji, kiedy jest ostatnia wieczerza i w Tak. którymś momencie pamiętamy, że Judasz wychodzi. I pamiętacie, co uczniowie sobie pomyśleli? Tak, że idzie pomóc. Tak, że idzie dać ubogim jakąś pomoc, czy to jedzenie, czy nie wiem, czy pieniądze dawali wtedy, czy nie. Ale to było ciekawe, że nawet w tej grupie, jakby ta grupa Jezusa i jego uczniów utrzymywali się z datków, a jednak z tego odkładali część na najuboższych. Nie? Tak. Więc to myślę, że jest bardzo, bardzo znamienne. No to Filip, Robert, jakbyście to podsumowali, ten wątek naszej dyskusji. Kościół jest lewicowy, prawicowy, libertariański, totalitarny? Ja bym chyba wrócił do już ileś tam odcinków wstecz, dawno temu. Cytowałem chyba Timothy Kellera, który taką obserwację przedstawił. Mówi tak, że kiedy patrzy się na pierwszych chrześcijan, to widać to, że oni byli oddani sprawom sprawiedliwości społecznej, ponieważ wierzyli, że wszyscy są stworzeni na obraz Boży. Czyli każdy człowiek ma wrodzoną godność. Po drugie, troszczyli się o najuboższych, o tych, którzy z różnych powodów zostali zepchnięci na margines społeczny. Po trzecie, robili wszystko, żeby chronić ludzkie życie na każdym jego etapie, czyli zarówno niemowlęta, jak i starcy. Po czwarte, uznawali, że życie seksualne człowieka winno być realizowane tylko w małżeństwie między mężczyzną i kobietą. I teraz, kiedy patrzymy na te cztery takie cechy charakterystyczne pierwszego kościoła, to pierwsze dwie z nich są dzisiaj kojarzone z partiami lewicowymi. Trzecia i czwarta raczej z partiami konserwatywnymi. I w tym momencie no, mamy problem, czy Jezus był prawicowcem, czy lewicowcem. Dlatego odpowiedziałem na twoje pytanie tak. Tak, tylko zwróć uwagę na jedną rzecz, że o ile na przykład to, że ktoś jest libertarianinem, czyli jest za wolnością gospodarczą i moralną, wcale nie oznacza, że nawołuje do tego, żeby tak żyć, na przykład, żeby mieć swobodę moralną. On tylko mówi, żeby nie karać tych ludzi, którzy decydują się żyć w sposób wykraczający poza kanon moralności. Właśnie, bo ja tutaj wrócę do tego wątku, który poruszyłem jakiś czas temu, że właśnie tutaj się pojawia ten problem środków, nie? Że możemy być przekonani o jakichś wartościach i na przykład ja jestem święcie przekonany o tym, że, znaczy zgadzam się z każdą z tych 4 postulatów, które przed chwilą usłyszeliśmy, ale no na przykład właśnie, że życie seksualne człowieka powinno się realizować tylko w małżeństwie, ale czy państwo powinno być tego strażnikiem, nie? Jakby jedno niekoniecznie wynika z drugiego. I warto tutaj wspomnieć o takim słowie, które dzisiaj też jest bardzo mocno nacechowane politycznie i kojarzy się z konkretnymi postulatami prawnymi, ale które ma historię o wiele starszą, słowo tolerancja. Tak? Czyli tolerancja w kontekście teologii czy prawa średniowiecznego już oznaczało, że uznajemy co prawda pewne rzeczy za naganne moralnie, na przykład istnienie prostytucji w kontekście średniowiecza było przykładem. Uznajemy, że to jest coś nie w porządku, tego nie powinno być, ale tolerujemy to. Pozwalamy, żeby to istniało z pewnych powodów. Nie jest rolą naszą, państwa czy kogokolwiek, nie wiem, wyrugowanie tego siłą. Tak? Więc tak rozumiana tolerancja myślę, że też ma swoje miejsce w takim chrześcijańskim spojrzeniu. Uważam, że coś jest naganne moralnie, ale jednocześnie uważam, że nie jest rolą moją ani państwa zabranianie tego. Ale to jest ciekawy problem, bo myślę sobie, że już kiedyś podejmowaliśmy chyba ten temat i takie obserwacje mieliśmy, że duża część tego prawa, które obowiązuje, jest zakorzeniona w dekalogu. Na przykład nie kradnij, nie zabijaj. I teraz pytanie, gdzie jest granica? To znaczy, niedawno w debacie ty dawałeś ten przykład chociażby Williama Wilberforce'a czy Martina Luthera Kinga, którzy walczyli o to, żeby no właśnie ta chrześcijańska zasada, czy judeo-chrześcijańska zasada, że każdy człowiek ma wrodzoną godność, w praktyce była skodyfikowana prawnie, dając prawo zarówno białym, jak i czarnym, mam na myśli Luthera Kinga, który o to walczył, żeby mieli takie same prawa. Tak. Albo żeby wprowadzić zakaz handlu niewolnikami, tak William Wilberforce. Nie? Więc pewne rzeczy powinny być skodyfikowane, ale pewne powinny być pozostawione
no kwestii z jednej strony byśmy powiedzieli sumienia, a z drugiej strony Kościoła, którego zadaniem i powołaniem jest głoszenie Bożego Słowa. I pomimo tego, że to nie jest coś, co znajduje potem odzwierciedlenie w 100% w kodeksie karnym czy cywilnym, no to jednak ma wpływ na nasze sumienia i daje nam motywację do tego, żeby tak postępować albo czegoś nie robić. Taka ciekawostka. Alan Turing, czyli ten, który wymyślił maszynę Turinga, w ogóle wielki matematyk. Człowiek, no, który dużo, między innymi brał udział również w rozkodowaniu Enigmy razem z polską ekipą Polaków, o której często Brytyjczycy zapominają, ale to kiedy indziej to porozmawiamy. Został odsunięty w pewnym momencie od prawa do wykonywania zawodu, w efekcie czego popełnił samobójstwo. A wiecie dlaczego? Nie. Dlatego, że był homoseksualistą i brytyjska policja go na tym przyłapała. No. I to już był okres powojenny, a wtedy jeszcze homoseksualizm był przestępstwem karnym. Po latach oczywiście przeproszono za to, no ale tak właśnie to jest akurat negatywna konsekwencja, czy negatywny przykład tego, kiedy próbujemy poprzez prawo karne czynić ze wszystkich ludzi no, moralnie czystych. Gdzie on i tak nie był, wiadomo, no, oni go po prostu przyłapali. Tak to wygląda. Umarł poprzez ugryzienie jabłka z trucizną. Niektórzy myślą, że logo Apple'a jest właśnie z tej historii. Steve Jobs zaprzeczył, powiedział, że to fajna historia, ale nie o to chodzi. Filip, co takiego Apokalipsa mówi o Unii Europejskiej? O tej wielkiej organizacji. I w ogóle może masz intuicję, skąd logo albo flaga Unii Europejskiej? Bo przecież na fladze Unii Europejskiej mamy ten wieniec z 12 gwiazd, Tak. który w Apokalipsie się pojawia. Właśnie. 12 rozdział, mamy kobietę, która jest odziana w słońce, księżyc pod jej stopami, na jej głowie wieniec z 12 gwiazd. No i związek z Unią Europejską jest taki w samej Apokalipsie, że nie ma go, to znaczy nie ma żadnego związku między tą wizją a Unią Europejską. Już myślałem, że coś powiesz ciekawego. To znaczy podobno rzeczywiście ta wizja Jana była inspiracją pewną dla twórcy tej flagi. On sam gdzieś tam przed śmiercią powiedział, że owszem, tutaj inspirował się tą symboliką. Dodatkowo jeszcze widząc w tej kobiecie z Apokalipsy Matkę Bożą, i no właśnie ten wieniec 12 gwiazd jako koronę na jej głowie. Ja myślę, że ta wizja nie opisuje Matki Bożej, raczej, że opisuje lud Boży ogólnie, lud Boży i Starego i potem też Nowego Testamentu. No ale właśnie taka szersza myśl jest taka, że my mamy chęć, taki aż wewnętrzny przymus czasami, żeby w Apokalipsie i w ogóle w biblijnych proroctwach odnajdywać elementy świata nas otaczającego, gdzie jest ONZ w Apokalipsie, gdzie jest Watykan, gdzie jest Joe Związek Biden. Radziecki, tak. No, Związek Radziecki. Gdzie był, przepraszam, tak. Albo Yasser Arafat jest antychrystem, albo Napoleon jest antychrystem. Różne pomysły już były. I to jest dość naturalne, tak? To znaczy, że jeżeli rzeczywiście Biblia jest dla nas no, tym zupełnie najważniejszym tekstem, który ma nas kierować w naszym życiu, no to mamy ten odruch, żeby tam dopatrywać się. Oto pewnie te zapowiedzi dotyczyły dokładnie momentu w historii, w którym żyjemy. Tak? Tymczasem ja jestem przekonany, że Apokalipsa zasadniczo była skierowana do chrześcijan w I wieku i opisywała rzeczywistości, które ich dotyczyły. Oczywiście wnioski, które z tego płyną, są także ważne dla nas. No i czekamy wciąż na powtórne przyjście Chrystusa. Niemniej, no, Unia Europejska z perspektywy całej biblijnej historii pojawiła się chwilę temu. I nie wiadomo, jak długo przetrwa. Więc niekoniecznie jest jednym z najważniejszych graczy na arenie dziejów, zwłaszcza z tej perspektywy biblijnej. Nie? Ciekawe, ja mam taką obserwację. Ostatnio z kimś rozmawialiśmy o księdze Daniela i stąd ta myśl. Tam się pojawia taki posąg, który reprezentuje królestwa wielkie, imperia, które były na świecie. Asyryjskie, babilońskie, medoperskie, potem jest Rzym
No i potem jest ten kamień, który rozwala to wszystko, oznaczające Królestwo Boże, ale jakby chodzi mi o pewną taką bardzo, bardzo ogólną ideę. Wszystkie te królestwa upadają. Tak. Więc teraz w momencie, kiedy co prawda ten posąg się kończy na Imperium Rzymskim i na Królestwie Bożym, które przychodzi, no ale kiedy patrzymy na historię świata, no to tutaj jakieś imperia co jakiś czas powstają lub przynajmniej próbują powstawać, ale upadają. Osmańskie Imperium, Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego, Nawet Unia Europejska. może nie upadło, ale Imperium Brytyjskie. No przecież to, jakie było kiedyś, to mówiło się, że to jest nie imperium, na zachodzi którym nie słońce. zachodzi słońce. No a zobaczmy, jak wyglądają dzisiaj. Nadal jest całkiem nieźle, ale to już nie jest imperium. Tak to wygląda. No ale pocieszające w tym obrazie jest to, że jest to Królestwo Boże, ten kamień, który pojawia się gdzieś z zewnątrz, on nie jest częścią tych królestw, pojawia się i on zamienia się w górę, która ogarnia cały świat. I Królestwo Boże, kiedy Jezus potem przychodzi i mówi o Królestwie Bożym, on mówi, moje królestwo jest jak ziarno. Jest malutkie, ale potem wyrasta z niego krzew i ptaki niebieskie mogą się w nim gnieździć. Nie? A co miał na myśli Jezus, kiedy mówił, że jego królestwo nie jest z tego świata? Skoro w księdze Daniela jednak pojawia się. No właśnie, jak patrzymy na Jezusa, nie ma wojska, nie ma pieniędzy, nie ma władzy, a jednak jego królestwo jest na całym świecie. Zdobywa świat. Jak on to zrobił? No, przychodzi z innego świata, no właśnie, dokładnie w wizji Daniela, nie? Ten kamień, który nie jest elementem, nie jest kolejnym z wielu, tylko jest zupełnie czymś innym. I środki, którymi się posługuje, tak? To nie są środki przymusu takie, jakimi się posługują imperia tego świata. To nie jest tak, że Jezus teraz tutaj zgromadził uczniów, potem podbił Betlejem i potem podbił Jerozolimę i zaczął budować swój kalifat, czy cokolwiek jeszcze. Tylko te środki są zupełnie inne i okazuje się, że skutki tego są o wiele bardziej trwałe niż każde inne imperium. Tak? Każdy twierdził, że zbuduje imperium, które przetrwa 1000 lat. No ale to, co zbudował Jezus, trwa już 2000 lat i tylko rośnie. Więc to jest zupełnie inna kategoria, zupełnie inna jakość królestwa. Słuchałem sobie ostatnio Tomasza Wróblewskiego. Bardzo ciekawe są jego obserwacje. Jedno ze zdań, które gdzieś tam padło w jego wystąpieniu, w kontekście imperiów właśnie, mówi, że imperia generalnie, jego obserwacja była taka, upadanie przez samobójstwo, on to nazywa. On mówi, są pewne procesy gnilne, które zachodzą od środka i ono w ten sposób rozpada się. Nie? I ja pamiętam kiedyś takie dyskusje historyków na temat tego, na temat upadku moralnego Cesarstwa Rzymskiego, które z tego powodu oni tak przedstawiali, to właśnie upadło. I kiedy myślę sobie o Unii Europejskiej, to mam wrażenie, że zaczynam dostrzegać coś podobnego. No, tak. Że te procesy gnilne zaczynają go niszczyć. To znaczy, jakby najważniejszym celem dla Unii staje się sama Unia. To jest ten problem. Która chce coraz więcej władzy i więcej władzy i więcej władzy. Tak. No? Tomasz Wróblewski, ciekawa postać, chyba przeczytał wszystkie książki na świecie i zawsze jak słucham jego podcastu, to ja sobie myślę, mamo, jak on to robi. Przy okazji jego siostra jest koleżanką mojej żony. To miłe. Świat jest bardzo mały. Chciałem cię pochwalić. Myślisz, że Tomasz Wróblewski dałby się tutaj zaprosić? To by było ciekawe. Możemy spróbować. Chciałbym przejść do podsumowania, właściwie do autoreklamy, ponieważ zbliżamy się do końca naszego odcinka. Po pierwsze chciałem powiedzieć, że kolejny odcinek setny będzie wyjątkowy, będzie inny. Nie spotkamy się w studio. Mało tego, ten odcinek został już nagrany na takim specjalnym wydarzeniu. Jako Kościół zostaliśmy zaproszeni, właściwie aplikowaliśmy, ale zostaliśmy przyjęci na Święto Wolności i Praw Obywatelskich. To jest takie wydarzenie, które już od jakiegoś czasu odbywa się w Gdańsku. No i my byliśmy ze swoim stoiskiem, gdzie reprezentowaliśmy wartości, które są dla nas ważne. W szczególności oczywiście mówiliśmy o tej wartości rozdzielenia Kościoła od państwa i
to dało nam okazję do tego, żeby prowadzić debatę Kościół wolny od państwa i państwo wolne od Kościoła. W tej debacie brało udział kilku ciekawych gości. Nawet w pewnym momencie pojawiły się kontrowersje. Ktoś tam z tłumu zaczął zgłaszać protesty albo pytania o dość intensywnym charakterze. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak przebiegła ta debata, czy ten panel, koniecznie obejrzycie kolejny odcinek. I to jest pierwsza autoreklama, a druga jest taka, że powiedzieliśmy dzisiaj dużo o apokalipsie. Dużo czy niedużo, trochę wspomnieliśmy, to jest zawsze ciekawy wątek, więc gdybyście chcieli uzupełnić wiedzę, proszę wejdźcie na nasz kanał, zasubskrybujcie go, bo jest tam cała seria kazań na temat apokalipsy, którą opowiedział. Kazania się nie opowiada, prawda? Wygłasza, który wygłosił Filip. Mało który kaznodzieja na świecie odważył się mówić kazania z Księgi Objawienia, a Filip... Z całej księgi, bo pierwsze 4 rozdziały, tak. Bo Filip zostało ci jeszcze kilka rozdziałów, zgadza się? jest. Jesteśmy już... Wtedy nadejdzie koniec. Już za chwilę wchodzimy w rozdział 20. Tak. Czyli 1000-letnie królestwo. Tak jest. I no właśnie, to będzie ciekawy temat. Natomiast dużo ciekawych tematów było wcześniej. Tak. Jeżeli jesteś zainteresowany, koniecznie... Jak chcecie wiedzieć, kim jest Wielki Babilon, zdziwicie się. Tak. Ale trzeba posłuchać. Trzeba posłuchać. Najlepiej od samego początku. Panowie, zanim poprosimy o subskrypcję, czy coś chcielibyście jeszcze dodać? Ja myślę, że najważniejsze jest to, żeby naszą tożsamość, to jest może truizm, ale myślę, że to jest coś ważnego, żeby naszą tożsamość w społeczeństwie wyznaczało przede wszystkim nie to, na kogo głosujemy, jakie poglądy polityczne mamy, czy jesteśmy bardziej lewicowi czy prawicowi, tylko no właśnie nasze chrześcijaństwo, Ewangelia, którą wyznajemy, to jest coś, co powinno kształtować nas jako ludzi i spojrzenie na świat. I ewentualnie pochodną gdzieś tego mogą być jakieś konkretne poglądy dotyczące tego, jak pewne wartości wprowadzać w społeczeństwie. I jest to bardzo ważne, ale jest to jednak drugorzędne dla nas jako chrześcijan. No ja bym tylko dodał to, że jak patrzymy na życie Jezusa, to Jezus, te ostatnie jego tygodnie życia, to właściwie ci z lewicy i z prawicy dogadali się i zabili go. Tak. Dziękuję za ten komentarz. Moi drodzy, jeżeli ten odcinek wam się podobał, dajcie proszę łapkę w górę, skomentujcie go proszę, napiszcie co wam się podobało, co się nie podobało, a nawet jeżeli w ogóle uważacie, że było super i nie ma o czym pisać, to proszę napiszcie komentarz, bo to zwiększa nam zasięgi, udostępniajcie ten materiał, będziemy bardzo wdzięczni i koniecznie subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie w dzwoneczek i będziecie wiedzieli o wszystkich nowych materiałach, które umieszczamy tutaj na naszym kanale. Panowie, dziękuję wam bardzo serdecznie. Dzięki. No i Dzięki. zapraszamy was do 100. odcinka Bez Celibatu.